Achongdung inglong akhei lapen inglong aso do-an ke nonke APHLC alongsi vanglaplo nonke. Lapen puthot Sixth Schedule pangtangji aphan, lapen ke ningkan 70 sose ilitum kachesong labangso Hemprek kangthim kapalongji aphan non rat atum aning aning chetanglo pusi, labangso ateng pensi ilitum APHLC atum chesongponbomlo lapen kejapponbomlo. Lapen non aphrang kevangji lang abang ke APHLC alongsi rat atum dodun thikpo lapen ke APHLC pensi chari cholong. Lalu, kardom. Lapen nelitum pini alangli sangko mate chief guest kachohang Raju Deuri, Advocate, Guwahati High Court, alangli tame non nanglepo pusi nelitum birta longponlo. Lasi pini ingsamjin pen labangso amei mesen pen chunponpo pusi neli kadokave aphan tame Arnam ahirjume hang pensi labangso amei nelitum chengpon aphan akardom pajirpilo. Kardom. Cheng thip bom ta chotlo ke. Cheng bom thip bom ta chotlo. Oh, labang aku pada bom. Thip bom ko. Aro cheng. Cheng thip bom ta chotlo. Foundation Day ketalon along pini ke pejutsi lo, 21 pen 23 an nelitum labangso ajai mek dengponsi, non nelitum sar Rakesh R J Kathar, President APHLC Central Committee, alangliphansi nelitum dak kangthum karni pen manpeng pen kedengponji aphansi nelitum inghong plenglo. Lasi pini kadokave arat aphan tame isi neli kipu kangtung abang ke lahenlo. Kachoro si kangtunglo, athema non an akave along tame alangtum armu nangkachetongdun pen East lapen non West an atum an tame lapen Bokajan LAC along kethe keding atum lapen P Apurun, Pu Apurun atum an tame alangtum dak nangpalilo lapen non vangbomlang pusi arjulong. Lasi alir acham pen talon dunlonglang lapen ilitum kachesong abang un-an pen ilitum kepangtang ponji aphansi neli pen tame choningriponlo, lahelo.